Je repense sans cesse à l'homme qui revit soudain, entouré de sa famille. On le croit sauvé, il sourit. Le soir, il semble fatigué, nerveux, et le lendemain, prostré, agonique. La mousse verte comme une crème, une mousse d'étoiles, a envahi son corps de poumons et d'algues. Il ne respire plus. La mousse se dépose comme une feuille de lichen sur ce poumon de haute futée, et il étouffe le carrefour respiratoire de la mer, il étouffe ses étoiles de branchies et de bulles, et l'homme meurt, étouffé, avec un tampon d'ouate dans la bouche et derrière ses yeux. La mousse est aussi sur la langue, et ouate le monde comme étranger. La mousse lentement se dépose et perd le contact immédiat. Une mousse isole le carrefour de souffle du grand large, les amoureux de la liberté perclus dans la crucifixion des mousses. Je vois le carrefour de nuit et le souffle coupé, alors qu'il est si pur le lien à la solitude. Je vois le carrefour de nuit dans ta magnifique indifférence, toi toujours là à mes côtés, dans l'indifférence des poissons aux branchies d'algues bleues et qui recherchent l'air. Mon merle a perdu son bec, comment pourra-t-il chanter? Mon merle a perdu son bec, comment pourra-t-il chanter? Je repense sans cesse à l'homme qui se croit sauvé et puis soudain sent que c'est fini et se replie dans l'étreinte de fer d'une mousse, la mâchoire qui ne s'ouvrira plus dans le lichen de la mort. Je ne peux que repenser à l'étreinte molle mais sans faille, sans espacement, sans ouverture, sans liberté aucune de la mousse, de ce monde mou, absurde, et de la mousseline verte autour du poumon, pauvre chose, autrefois dans le carrefour des neiges et dans le grand large de la mer. Je ne peux que repenser à la mollesse absurde de la mousse qui ronge le dépôt de limon et la perte du fleuve. Je ne peux que penser aux poumons lentement rongés, à la moustiquaire verdie de la mort. Le couteau s'enfonce dans le corps mou. Il est difficile de frapper, mais le plus facile est la neige, neige carbonique de brûlure et ce feu ancien qui étouffe, transformé en mousse de lichen, si semblable dans la mort au berceau de tulle, à la sensation blonde des mousses de Noël. Mon merle a perdu son nez, comment pourra-t-il chanter? Mon merle a perdu son nez, comment pourra-t-il chanter? Son nez, sa langue, son... Il croit qu'il est sauvé et d'un coup cette sensation de libération, comme les convalescences d'enfants, et puis grandit la poigne de la mousse, s'élargit comme un faisceau de plumes dans l'arbrelle des poumons, et pluine d'étoiles en fer au centre des carrefours de neige, rejoint cette brusque sensation d'être bloqué à jamais dans la mâchoire du poisson, qui plus jamais ne saisit l'air des libellules, mais seulement la bouche ouverte, tendue en vain, vers l'unique ruisseau de l'espace. Désormais, il n'est plus nécessaire d'essayer d'échapper, car la mousse a rejoint le corps des lichens et ramène à la terre cet horizon de neige et d'air gonflé de sang. Désormais, nul besoin de s'agiter, juste pénétrer en soi le travail des mousses et ne plus chercher les trois passages où s'ouvrirait une fenêtre, car la mousse a grandi sur les toiles des poumons et tout a fait son nid désormais dans la mort. Comment savoir remercier pour ce si petit fil d'espoir et de salive, de respiration fine, que semble parfois confier l'air aux poumons de silence? Il dit, si je réchappe, mais la mousse rattrape l'élan bleu à vouloir vivre sans cesse, sans fin, et à se résigner dans la pourriture verdie des poumons d'oiseaux autrefois, jadis et d'espace, dans tes poumons d'oiseaux éphémères.
Mon merle a perdu un œil, comment pourra-t-il chanter? Mon merle a perdu un œil, comment pourra-t-il chanter? Un œil, son nez,